fyna. Eiri, o'n i siarad gyda ti gynne am gigs cymdeithas yn clwbu fyr bach, ond wrth gwrs, mae gan gymdeithas yr iaith bob math o ddigwyddiadau bob blwyddyn y Steddfod, mae'n wythnos bwysig i chi. Os allai sôn am un fan hyn, sef trafodaeth ar datganoli darlledu, achos fi'n cadeirio Marlin Davies, yr aelod cynulliad ac Eirin Ogwen Williams, sy'n mynd i fod yn cymryd rhan. Dewch yn llu hwnnw yn y Senedd a'r Dimercher, a be arall sy'n gyda chi? Wel ie, mae gennym ni stondin, felly ddim yn bell o'r Eglwys Norwyeg, felly dewch draw, mae yna bobl na o hyd. Ond mae yna ddigwyddiadau gennym ni mlaen bob dydd. Ni'n bod disadwn yma, mae taith gyda John Gower o gwmpas Grangetown fi'n credu. So hanes y Gymraeg fyna fi'n credu. Wel, mae yna'n sôn o ddiddorol. Ie, a mae yna cwpl o bethau. Dwi'n gwybod dydd Mawrth, mae yna sgwrs sy'n swnio'n rili ddiddorol yn trafod pwysigrwydd bod y ffoduriad yn cael y cyfle i ddysgu Cymraeg. Mae yna rali hefyd ar y dydd Gwener. Ie, so mae'na rhywbeth bob dydd. Ond mae'r cyfan ar y wefan ydy. Ie, cyfeiriad y wefan. Ie, so wdryfflyg.cymdeithas.cymru / Steddfod, a mae'r wybodaeth i gyd yn fanna wedyn. A gwerth nodi y gigs hefyd, gwybodaeth i gyd i cael y fanna, a lle mae'r tocynnau ar gael. Ie, fanna, allwch chi brynu'r tocynnau, cael gwybodaeth am pob beth sy'n mlaen, pwy sy'n chwarae bob nos, beth sy'n ar y stondin bob dydd, mae popeth i gael ar y dudalen yma. Ie, yeah, felly mwynha'r Steddfod, y gwaith caelag i wedi gwneud y trefnu, felly... Wel ie. Ie, dyfodd ni am sgwrs hefyd. Diolch, Eiri. Ie, pob hwyl, diolch yn fawr.